Урыстарның сабый балаһы ла русса белә, русса һөйләшә, тиеп аптыраган бездә берәү. Һей, Мәхмүтҗан ҡустым, мең йәшә. Бер һин генә булһаң икән дә бит урыҫ һүҙҙәренә табынған, тик һинеңсә фекер йөрөтөүсе йөҙәр меңләп башҡорт табылған. Әгәр ҙә һин тик 30 йыл әүәл урыҫ һөйләшенән көнләшһәң, башҡорттың бит хәҙер ҡап яртыһы тик урыҫса ғына һөйләшә. Ҡотоптарҙан ҡайтып төшә йыйән, бүләр тураһында һүҙ ҙә юҡ. Ҡартатайҙың һүҙен аңламайҙар, ундай һүҙҙәр тиҙәр, беҙҙә юҡ. Мин уларға берсә көйөп бағам, илап бағам көлөп тә, янып барған һарайҙарҙан сығып, ҡасып барған ҡомаҡ кеүектәр. Урыҫ рухы бында, урыҫ еҫе, русса бейей, русса йырлайҙар. Беҙ ҡытайса ҡыланырбыҙ микән, баҫып алһа беҙҙе ҡытайҙар. Хәҙер күпме башҡорт сабыйының пап, мам тиеп теле асыла. Был бит шул уҡ утлы һарайҙарға инеп барыуыбыҙ асылда. Сығып булмаҫ утлы һарайҙарға, инеп бара бит һуң халҡыбыҙ. Һөрәнләйем тағы 4 тарафҡа, ҡапҡаларҙы яба һалығыҙ, ҡапҡаларҙы яба һалығыҙ.